Хоохон зүгтэй тэнгэри үшөө харуул. Харин нүгөө талаатань түрүүшын мүшэд носожо захалба. Хэрээюу дажаа намайе үнэр нарханай хоншуу хангалдаа тугдажа эхилбэ. Түдэгэй гал аргахан залиран унтаржа, соогынь үнэһөөр хушагдана. Тэрэнэй дэргэдэ тархияа үргэбшөөр хушаахан жаргал хүрхирнэ. Хажуудань Лёшка үргэхэн нойр соогоо гонгинон тэршэлнэ. Агаар дүүрэн исалхан боргоһоо илаахан амар заяа үзүүлнэгы, нюдэ аман самсын захаа руу шэхэн ороно. Мартын Семёнович гараа арбагануула, хузуу шэхэеэ үрэжэ, ядаад тэнсэгүй. Гал тээшээ мүхилжэ, хатанай набшаа ногоо тэмтэржэ, суглуулдаад, утаа баюулба. Тиихэдэнь боргоһоо илааһан бараг болоо, теэд хүлэйнгөө үбшэн сэдьхэлээ зоболхоно боложо. Дахин утажа шадабагүй, яларан зуралзахаар холир унаба. Хүнэй түрхэдэ шэнэ мүшэн бии болоод, тэрэнэй амиды ябаа сагта носожо байдаг юм гэлсэдэг. Тэрэнэй орон одоо мүшэн хана гээшэб. Хэзээ иигэжэ унтаран унахаб? Тэрэ жаргалай үгэ дуулалжа, самолёдһоо дэмы холыгдон ошоо. Илангаяа бүүбэй гээгдээд байхада, хүнэй эрэтээр хүлеэжэ шадахагүйб гэжэ һанаад айгаагүй. Үгы, тиимэ бэшэ. Антондо найдаһан байгаа. Тэрэ ой тайга һайн мэдэдэг, хүсэ шадалтай, ухаасанар хүн ха юм. Тэрэнэй ябаа һаа, намар соогуур гаража шадаха һэн. Харин эдеэнтэй аргагүй. Лёша үшөө эдирхэн залуу. Эхын эрхэ хүбүүхэн Мартын Семёнович тэрэндэ дурайгүй. Ордоо мүн бусад хүндэшье иимэ ахир түлюур байха гээшые хүлисэгдээгүй. Жаргал бараг хүбүүн. Зүгөөр Антоной тайга соо яагаад жэшэлэн зэргүүшэлбши даа. Хара, үлэгшэн лэ байна энэ Антон. Үшөө тэрээндэ үншэхэн алдаа. Ажабайдал гээшэ миинтэй юумэн бэшэ гэжэ олгоогүйт.